A kingdom in debt. มีหนี้สินประมาณ 4-5 แสนได้ Inflation. น้ำมันขึ้นมา2 ปีแล้วครับยังไม่ยอมลงสักบาทเลย And a slowing economy. ความกังวลครับคือกังวลก็คือเมื่อเรามีการล่าช้าเนี่ยเราก็จะสูญเสียศักยภาพ With elections around the corner, the stakes are high. Can a new government solve Thailand's problems?ทำผัดผักรวมค่ะผัดผักรวมหมู เป็นเมนูโปรดของลุงเขาลุงที่เสียไปแล้วนะเป็นสามีนะคะอันนี้ก็แกก็จะกินแต่ผัดผักรวมเนี้ยมันจะได้กินผักด้วย Anantaya Klangprapan has been running her small food store located in the Phaya Thai district of Bangkok for the last 4 years. The hot, humid afternoon is filled with the smell of spices. But hidden within this fragrance is a bitter truth. มีหนี้สินประมาณ 4-5 แสนได้ค่ะประมาณ 5 แสน เป็นหนี้นอกระบบมาอยู่ประมาณสักปีกว่าๆแล้วค่ะ ปีกว่าๆแล้ว แล้วแฟนมาป่วย แฟนมาติดโควิดด้วยแล้วก็แกเป็นมะเร็งด้วย รักษาแกก็หมดไปเยอะอะพอลุงอยู่โรงพยาบาลครบครึ่งเดือนเนาะครบ15 วันเนี่ยแกก็ออกมาหมอให้ออกมาปุ๊บค่าใช้จ่ายของแกเพราะแกติดเตียงแล้วค่าใช้จ่ายในวันหนึ่งก็ตกประมาณ 600-700เนี่ยเฉพาะแกคนเดียวมันก็เลยหนักก็เลยต้องหันมาเงินนอกระบบ Anantaya's debt-laden story is an unfortunately common one in Thailand. The country's household debt is one of the highest in the world, with its household debt to GDP ratio at almost 90%. So household debt can consist of many things, but primarily it is usually debt related to mortgage debt and buying a house or buying large expensive goods like an automobile or electronics, something like that. There is a lot of informal debt as well. That's a little harder to understand, and that would be to someone that you know, or just a money lender in your neighborhood, in your village, in your town, or even a goldsmith. It's kind of hard to get real strong handle on why debt is so high. There are a couple of reasons that I think make sense, though. One is that there is a growing middle class in Thailand. Demand for buying housing units, for buying large, big ticket items, grows, and in a sense that's a good thing. But then you can look at it in another way, in that household income growth, the growth of household income, has been fairly moderate in Thailand since about 2014, 2015. The staggering household debt points to a weakness of the Thai economy, threatening the kingdom's long-term growth prospects. But change could be coming to Thailand as the country heads to the polls on May 14. These are the major players in the upcoming political contest. The incumbent Prime Minister is Prayut Chan-o-cha, now running under the banner of a newly formed party, United Thai Nation. Prayut had changed from Palang Pracharat Party, which had backed his bid for the top post in the 2019 elections. PPRP is helmed by Deputy Prime Minister Prawit Wongsuwon. Facing them is the popular Pheu Thai Party. It is led by Paetongtarn Ung-ing Shinawat, the youngest daughter of former Prime Minister Thaksin Shinawat. The rising Move Forward Party, with businessman Pita Limjanarat, is chief
is also expected to make a strong showing at the polls. But with no one party projected to win an outright majority, parties like the Bumja Thai Party and Democrat Party could play significant roles as kingmakers. Nonetheless, whoever forms the next government will have a brewing household debt crisis on their hands. So the first thing that we would do if we were in the government is that we would tackle the debt problem comprehensively, especially for the general public and small businesses. Second, generate more income. And therefore, the ability for the general public to generate income for their households are directly related to the debt issue. The government under Prime Minister Prayut and the ruling PPRP attempted to address the burgeoning debt in the months leading up to the elections. The Thai government encouraged banks to restructure debts and provide loan relief. It also extended a welfare card scheme to provide cash and transport relief to low-income families. I think I have to give them credit. They have set up a system where they are able to target help to the needy. So there's about probably 15 million people on this where the government can inject cash into accounts of these people who have been verified to having low income. And that could be a stopgap measure to help this group. But notably, Prayut is no longer running under the banner of PPRP in the upcoming elections. Instead, he has fallen in with the United Thai Nation Party. The United Thai Nation Party was set up so that Prime Minister Prayut Chan-o-cha could actually start with a new, fresh party to attract new voters as well as the younger set of voters, those between 35 and 50. However, one of the push factors was the problem of Prawit Wongsuwan, who leads the Palang Pacharat party, but it has also caused many divisions. อันนี้มันก็จะมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ไปเร่งทำให้ความขัดแย้งนั้นน่ะมันถึงขนาดว่าอาจจะพูดคุยกันไม่ได้แล้วเหตุผลหนึ่งก็คือเรื่องของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของคุณประยุทธ์เนี่ยครบวาระ8 ปีหรือไม่ Constitutionally, the term limit for the premiership is 8 years. Last year, opposition members contended that since Prayut became the country's leader following the 2014 military coup, his time at the helm should end in 2022. Ultimately, the courts decided Prayut's term began in 2017 when the current constitution was drafted. ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยคุณประยุทธ์ลงเลือกตั้งครั้งต่อไปที่กำลังจะถึงนะครับแล้วถ้าสมมุติแต่ว่าจะผูเนี่ยก็คือคุณประยุทธ์เนี่ยสามารถเข้ามาเป็นนายกได้ท่านก็จะอยู่ได้ถึงแค่ปี 2568 With this undermining his position as the prime ministerial candidate for PPRP, General Prayut instead hitched his wagon to the UTN. The newly formed party includes members from the incumbent government, including M.L. Chayotit Kritadon, advisor to the Prime Minister. So when we inherited the economy, the household debt was already pretty much at the brim of almost 80%. And during our time in the government, we have been able to stabilize the household debt in that. But COVID, as you know, is a crisis that the whole world faces. 3 to 4 million people went out of work. So it's only natural that the household debt level has increased because of the pandemic. But both PPRP and UTN, who are seen as the incumbents, could have a hard time convincing some voters that they have the answers. คุณประยุทธ์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาอยู่ยาวมากนะจนกระทั่งเกือบจะ9 ปีเนี่ยประชาชนก็อาจจะเห็นว่ามันมีปัญหาในด้านเศรษฐกิจจริงสภาวะการดำรงอยู่จริงใช่ไหมครับอันนี้แน่นอนว่าคนก็แน่นอนทวินหาตัวเลือกใหม่ว่า
ด้วยระบบเศรษฐกิจแบบนี้เขาอาจจะอยู่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการทำมาหากินนะครับ And for people like Anuntaya, this alternative comes in the form of the opposition. ที่มันเป็นข่าวๆมันก็ต้องพรรคที่เราเห็นรู้ๆกันอยู่ก็ที่กำลังฮอตๆอยู่เนาะมันก็คือพรรคเพื่อไทยนี่แหละที่เขากำลังแบบชูนโยบายอย่างว่าเนี่ยแก้ปากท้องประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะ The Pheu Thai Party is the third iteration of a party founded by Thaksin Shinawatra, a businessman who became Prime Minister in 2001 as the head of the Thai Party. He was ousted in a 2006 military coup over accusations of corruption after selling his family stake in Thai telco Shincorp to Singapore's state investor Temasek. The party, now known as Pheu Thai, returned to power in 2011 with Yingluck Shinawatra, Thaksin's younger sister, at its helm. She too was ousted in 2014 in a coup led by General Prayut Chan-o-cha. The Shinawatra family has now put forth Thaksin's youngest daughter, Pheu Thangthorn Un-ing Shinawatra, as the face of the party. For Pheu Thai, the country's economic doldrums are squarely on the shoulders of the incumbent administration. The household debt, even the country debt, is come to be very high because in the past 8 years that after the coup d'etat, the one who run the country doesn't know. I think that's his basic problem that we prioritize to be the first thing, because what we need to do is to improve all the income. The debt problem disproportionately impacts the young. A study by the Bank of Thailand found that 58% of the working population started to accumulate high debt from the ages of 25 to 29. The other thing is that there's a lot of strain in terms of SME debt. Younger people or SMEs being burdened by debt means that their ability to grow, their ability to continue sustaining their careers could be jeopardized. One party that is especially popular among the younger voter base is the progressive Move Forward Party. The party, previously known as the Future Forward Party, came to prominence in the 2019 elections. A lot of them are not asset-based. A lot of them are consumer-based credit cards, rather than mortgage and things like that. And part of that is because of the lack of savings that the Thais are facing right now. And if you see that, you'll be able to see that cost is rising because of the inflation and things. How does the government make sure that the cost of living is lowered down, and also finding new jobs, new quality jobs in various areas that the country has. For Anuntaya, her husband did not survive his battle with cancer. Till today, she carries the pain of his passing and the burden of his debts. เสร็จแล้วก็เราไม่มีเงินทุนแล้วเราก็ต้องมากู้ยืมเงินนอกระบบทีนี้พอเอาเงินนอกระบบเนี่ยมันไม่มีโอกาสหมดเพราะว่าเราไม่มีทุนของเราอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้เข้าไปพอไม่มีก็ต้องยืมเข้าใหม่อยู่อย่างเงี้ยหมุนอยู่อย่างเงี้ยก็120อ่ะเงินนอกระบบมันก็อย่างนี้อยู่แล้ว24 วัน But the household debt crisis is a symptom of a larger problem, one that will occupy the next government, getting the Thai economy back on track.ครับผมนายสมศักดิ์ศรีมงคลครับอายุ56 ปีขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา24 ปีแล้วครับมีลูก2 คนคนโตอายุ29
ทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ คนเล็กอายุ 20 ยังเรียนหนังสืออยู่ครับ ค่าใช้จ่ายก็เยอะพอสมควรอยู่ครับ จะมีค่าบ้าน ค่ารถ ค่าบ้านนี่ 2,800 ค่ารถ 6,300 ค่าหอลูก 3,000 ค่ากินค่าอยู่ของลูกรายอาทิตย์ 1,200 แล้วก็ตัวผมเองก็รายได้ไม่คงที่ครับ บางวันก็ได้ 300-400 บางวันก็ได้ไม่ถึงอย่างเงี้ยแพงมากครับ เมื่อก่อนที่มาวิ่งเมื่อสัก10 ปีที่แล้วน้ำมัน 25 บาทนี้ก็ยังว่าแพง แต่ทุกวันนี้มัน 45 บาทมันรู้สึกว่ามันเกินไปครับ แล้วขึ้นไม่ยอมลงด้วยขึ้นอย่างเดียว As life in Thailand becomes more expensive, improving livelihoods and tackling costs of living has become key election issues. In 2022, headline inflation in Thailand hit a 24-year high of 6.08%. And while that number has come down to around 4% in February, it is still above the Bank of Thailand's target of 1 to 3%. Inflation is driven by two factors, supply factors and demand factors. So the supply side's been a little more important, and you see it in terms of all of the impact of high energy prices that of course the whole world has faced, but that factors into fuel costs and transportation costs. And then almost every step of the food production process, from agriculture to food processing and so forth, has a need for energy as well, and that gets baked into the cost of food. Many SMEs are also having a hard time. 51-year-old Samsak Posayajinda has run a diving shop for over 20 years. นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งโชคดีว่าเราได้เจอสิ่งที่รักและชอบเนี่ยเร็วโอเคธุรกิจเราเนี่ยถามว่าเริ่มดีอย่างเป็นขั้นบันไดนะครับเป็นลักษณะของเรานี่ก็คือ1นะครับคนแนะนำและบอกต่อ But when COVID came, things started to go underwater. ช่วงแรกเราก็มีการช็อกไปชั่วคู่นะครับเพราะเนื่องจากเราต้องทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต้องคืนเงินนะฮะต้องคืนเงินมัดจำที่เขาจะไปทริปกับเราแล้วเนี่ยนะครับซึ่งทางอุทยานแห่งชาติประกาศปิดอุทยานอย่างไม่มีกำหนดอย่างเงี้ยมีช่วงที่เราต้องถูกปิดไปหลายเดือนอยู่เนี่ยนะครับทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับเราพูดง่ายเราต้องอาศัยเงินที่เรามีเก็บนะครับเงินที่เรามีเก็บเงินที่เรามาใช้ทำธุรกิจเนี่ยก็ค่อยๆทยอยมาใช้ With the return of tourists, Samsak is back in business again, but is barely keeping his head above water. ก็ดีขึ้นมานิดนึงแล้วกันนะฮะดีขึ้นมานิดนึงแล้วกันแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับมาดีเท่าเดิมเหตุผลเพราะว่าไอ้เงินที่เราไปใช้ตอนช่วงที่มันมีการระบาดเนี่ยทุกวันนี้เราก็ต้องมาหาเงินเนี่ยเอาไปเคลียร์ไอ้เงินที่นึกออกไหมฮะที่เรายืมหนี้มายืมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีการเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับ So in terms of economic growth, Thailand has been one of the slower economies of Southeast Asia. It has suffered particularly in the last couple of years because so much of the economy is tied to travel and tourism. The travel and tourism industry was very, very slow in Thailand, almost non-existent for a while during the pandemic. Thailand's uneven recovery caused its GDP to contract in the fourth quarter of 2022 as a rebound in tourism was unable to offset falls in export and manufacturing. The government's economic planning agency has revised its GDP growth for 2023 to between 2.7 and 3.7%, down from the 3 to 4% forecast in November. Now, the problem is that the
recovery for Thailand has been pretty modest. Of all the ASEAN countries, GDP growth since the pandemic has been the slowest, both in 2021 and 2022. If the economy is growing slower, again, income growth is going to be slowing, and then of course the high inflation that came along during the pandemic and after the pandemic has caused goods and services to be more expensive. เกิดความกังวลครับเกิดความกังวลก็คือเมื่อเรามีการล่าช้าเนี่ยเราก็จะสูญเสียนะครับสูญเสียศักยภาพในหลายมิติเนี่ยเยอะมากนะครับผมอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยไม่ช้านะครับจับจุดนะครับหานวัตกรรมเพิ่มนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือคนไทยให้เป็นผู้ประกอบการนะครับเป็นสังคมผู้ประกอบการให้มากกว่านี้ผมมองว่ารัฐบาลทางที่ผ่านมาช่วยเหลือทางธุรกิจดำน้ำหรือธุรกิจทาง SME เนี่ยน้อยมาก About 99% of enterprises in Thailand are SMEs. With Thailand performing worse than many of its neighbors in recent years, the country must play catch-up. At stake in the upcoming elections is the kingdom's economic trajectory, and the various parties are pitching their visions on how to turn things around. We needed to help SMEs on in terms of labor productivity, in terms of training that can be tax deductible, so that if they digitize their operation or if they improve the productivity of the labor, it could be tax deductible. We are setting up SMEs factoring funds in order to help the cash flow the SMEs, and also setting up a co-investment funds and using LTF for the people in the capital market, people with savings, in order to participate in co-investing in SMEs activities in order for them to get the funding. So at the community level, we need to work with them so that they can take care of themselves better. First, the agriculture, upgrading, the so-called smart farming. You have to link that to the second component, which is tourism, our main strength of Thailand. And then third is the community enterprises, the very small enterprises that produce local goods. So our policy proposes that the government works with the communities to upgrade and strengthen their capabilities in these three core areas. With little to separate the proposals from various parties, Pheu Thai has introduced something novel. By 2027, they plan to hike the minimum wage to a target of 25,000 baht, around $730. It's something like the target. It's more like the flagship that we want to go. We have to move the economy grow first. Employer get first. Employee have to earn more, and that is we go together and move up all the country. But some are skeptical about the minimum wage targets. That would imply that you have to have productivity, which is the reason why you can increase wages, go up like 5-6% a year, which I think is impossible to happen because productivity, labor productivity in Thailand has been growing closer to 1.5 to 2%. So it's going to be one of those, I think promises by politicians that will be very difficult to achieve. The various parties continue to campaign and make their economic case to voters like Somsak. For him, lunch today is leftovers from breakfast. อย่างค่ากับข้าวบางวันเราก็ซื้อเอาครับไม่ได้บางวันเราก็ทำครับเพราะว่านี่ก็ยังไม่เห็นพรรคไหนที่ว่าจะมีความสามารถที่จะมาทำให้พี่น้องเราดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็ยังรอดูอยู่ครับว่าจะมีมาไหม But economic solutions aren't the only thing that voters want. There has been a push for more democratic freedoms within the kingdom. But will their voices be heard by the new government?
The year is 2020. Across Thailand, protests are breaking out in major cities. Hundreds and thousands of demonstrators are taking to the streets. At some of those rallies was 24-year-old Jutatip Sidikan. 2019 ค่ะก็เป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการเรียกร้องการเลือกตั้งแล้วก็ได้รับการเลือกตั้งค่ะช่วงเรียกร้องการเลือกตั้งค่ะก็มีคนมาไม่ค่อยเยอะค่ะนิดนึงประมาณหลักร้อยค่ะแล้วก็พอมีเลือกตั้งค่ะช่วงนั้นบรรยากาศค่อนข้างคึกคักค่ะก็มีพรรคใหม่เกิดขึ้นมาชื่อว่าพรรคอนาคตใหม่ที่มีประเด็นที่แหลมคมเกี่ยวกับเรื่องสถาบันแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทหารค่ะแล้วก็ช่วงปี 2020 พรรคอนาคตใหม่ที่มีประเด็นแหลมคมค่ะก็ถูกยุบพรรคค่ะก็เลยมีมูฟเมนต์ของนักศึกษาออกมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2020 ค่ะ In 2020, Thailand's constitutional court had ruled that a loan that Future Forward Party leader Thanathorn Junkronkrangkit had given to the party was a donation and as such was illegal. The party was dissolved and its leadership banned from politics for 10 years. Youths took to the streets to express their outrage at the ruling party with three main demands: the resignation of Prime Minister Prayut, a redrafting of the constitution drawn up by the military, and reforms to the monarchy. 3 ข้อนี้ค่ะเป็นปัญหาที่อยู่ในสังคมไทยแล้วเราคิดว่าถ้าเราสามารถแก้ปัญหาทั้ง3อย่างนี้ได้ค่ะจะปลดล็อกให้ประเทศไทยทั้งด้านเสรีภาพด้านสิทธิมนุษยชนรวมถึงเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องด้วยค่ะเพราะว่าการปกครองของไทยค่ะมันขึ้นอยู่กับคน The reason for the protest is about they fight for their own right for relieve some of the the kind of dictatorship. Put yourself into their own shoes. When there was a military coup 2 decades ago, they were probably 5 or 6 years old in primary school. And then when they graduated primary and get into secondary or tertiary, then the second coup happened. And then when they got their first vote as a first-time voter, they voted for a different party but got a different prime minister because of the politics of appointed versus elected. But despite growing in popularity, the movement has yet to achieve any of its aims. Instead, a crackdown by the government has led to a series of arrests. Some were in prison for calling for a reform of the royal institution, perhaps the most controversial of the 3 demands. ส่วนเรื่องของปฏิรูปสถาบันนะคะคนที่เป็นนักศึกษาค่ะหรือว่าประชาชนหลายๆคนค่ะก็มองว่าสถาบันเนี่ยได้รับงบประมาณที่เยอะมากแล้วก็งบประมาณนั้นก็มาจากประชาชนค่ะแต่ว่าเขาก็มีอำนาจมากเหมือนกันในการที่จะทำอะไรก็ได้ในประเทศนี้ค่ะรวมถึงกฎหมายที่ปกป้องเขาจนมันลิ้นรอนคนอื่นค่ะอย่างตัว112ค่ะ The kingdom's lèse majesté law means that whoever defames, insults or threatens the king, the queen, the heir apparent or the regent shall be punished with imprisonment of 3 to 15 years. According to data from Thai Lawyers for Human Rights, as of February, 895 people have been prosecuted for political participation and expression since the beginning of the 2020 pro-democracy protests. 233 of them for violating lèse majesté laws. แน่นอนว่าไอตัวผลงานวิจัยเนี่ยในหลายๆที่นะครับในระดับของสากลนะไม่ว่าจะเป็น Freedom House ไม่ว่าจะเป็น World Justice Project ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยของสถาบันการศึกษาค่ายไหนเนี่ยก็ชี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าตั้งแต่มีการทำรัฐประหารเนี่ยดัชนีชี้วัดของเรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทยมันตกฮวบเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูในเชิงเนื้อหาสาระเราจะพบว่าเรื่องของสิทธิเรื่องของเสรีภาพของอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ตกฮวบตามไปด้วยอยู่เหมือนกัน The government even before Prayut Chan-o-cha all military governments have to be seen to be strong and to rule
by an iron fist, even if it may appear sometimes as one in a velvet glove. And if they do not put down these student protesters and jail their leaders, what will happen is that it will send the wrong signal and encourage more protests in future, thereby signaling the weaknesses in the system. But even with the government crackdowns, activists have not let up on their demands. Some have taken extreme measures. 21-year-old Tantawan Tawan Twantulanon and 23-year-old Orawan Bam Pupong started a hunger strike in January this year. They went without food and little water while pressing for the release of 16 political prisoners. At the risk of death, they ended their protest after 52 days. 13 of the 16 detainees were released on bail. But despite this episode, there is a sense that the revolutionary fervor of 2020 has faded. ขบวนการก็ค่อนข้างที่จะเงียบลงไปเรื่อยๆค่ะด้วยเหตุหลายๆอย่างแล้วก็ประเทศก็เริ่มเปิดคนก็เริ่มใช้ชีวิตปกติค่ะรวมถึงนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวหลายๆคนที่ทำกิจกรรมในช่วง 2-3 ปีที่แล้วค่ะก็เริ่มเรียนจบแล้วก็ต้องเข้ามาอยู่ในตลาดแรงงานด้วยค่ะก็อาจจะทำให้ขบวนการเริ่มเฟดไป At stake then, in the upcoming elections, is the freedom of political expression in Thailand. The incumbents in the United Thai Nation and Parang Parachat parties have signaled a willingness to engage with the student protesters. I think we were very tolerant society, listening to everybody's point of view. And I think if they feel they need to take their issue to the street, we listen, hearing what their unhappiness are. And we're willing to act on it, as long as it's, the protest is abide by law. Now, I think we need to work with them, listen to them, hear them, what they need to say. Because at the end of the day, it's not us, it's them who will be carrying everything forward, and it's their future. We are an open platform, and we're willing to listen, and we work with anybody who would like to work with us. Jutatip, however, is skeptical, especially since the upper house, which comprises 250 seats, will not be contested in the elections. Instead, these senators are appointed by the Thai military, following the 2017 constitution. เรายังอยู่ในกติกาเดิมค่ะเรายังใช้รัฐธรรมนูญเดิมรวมถึงเรายังมีสวที่มี250เสียงสามารถโหวตนายกได้แล้วก็มีมีอายุ5ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คาดว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ก็หวังว่าจะมีพรรคการเมืองที่ชนะการเลือกตั้งแล้วก็จะตั้งรัฐบาลได้ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยค่ะ For this reason, some activists are taking a different route. Instead of pressuring the government from the streets, they are hoping to induce change from within by running for office. จริงๆเกดเริ่มเป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยค่ะตั้งแต่ตอนรัฐประหารปี 57 เหตุผลณวันนั้นเลยคือความโกรธแค้นเหตุผลณวันนั้นเลยคือความรู้สึกสิ้นหวังค่ะของการยึดอำนาจของการรัฐประหารโดยคสช.ณวันนั้นเนี่ยเรารู้สึกจริงๆว่าในฐานะของการเป็นคนหนุ่มสาวคนที่กำลังจะเติบโตมาในสังคมนี้อะค่ะเราแค่อยากให้เสียงของเรามันถูกได้ยินมันถูก voice out ออกมาจริงๆและนั่นเป็นเหตุผลที่ก้าวเข้ามาสู่โลกของการเป็นนักกิจกรรมนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะทีนี้เนี่ยการตัดสินใจค่ะอีกบทบาทหนึ่งคือการเป็นนักการเมืองนะคะในนามของพรรคก้าวไกลก็ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญครั้งหนึ่งเลยในชีวิตเหมือนกันเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้ค่ะเกียรติไม่เคยคิดเลยเหมือนกันว่าจะเข้ามาทำงานในฐานะของการเป็นนักการเมืองในรัฐสภาHere in the Pathum Thani province just north of Bangkok, 28-year-old Chonticha Luke Jankri is working hard to convince voters that she can be their representative.
campaigning door to door in the scorching Thai sun. จริงๆก็มีหลายเรื่องมากๆนะคะประเด็นแรกเลยเนี่ยด้วยความที่เกดเองเป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องประชาธิปไตยแล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนนะคะมาตั้งแต่ตอนปี 57 เรื่องแรกที่อยากทำให้สำเร็จก็คือการปิดสวิตช์สว.คุณอาจจะเห็นด้วยกับสถาบันกษัตริย์คุณอาจจะรักสถาบันหรือคุณอาจจะไม่รักสถาบันก็แล้วแต่อย่างน้อยในพื้นที่ของรัฐสภาต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยมากพอที่จะให้เราสามารถพูดได้ทุกเรื่องอย่างแท้จริง Ms. Jangru's outspoken stance and activism has come at a personal cost. จะออกไปไหนหรือเปล่าเนี่ยค่ะจริงๆต้องเรียนตามตรงเลยว่าพ่อเป็นทหารจริงๆแล้วก็เป็นทหารที่คุมทหารเกณฑ์ด้วยเป็นครูฝึกทหารเกณฑ์นะคะทีนี้ค่ะช่วงแรกเลยหลังรัฐประหารตอนปี 57 กิดเองคือถูกเข้าไปอยู่ข้างในเรือนจำแล้วด้วยสารทหารแล้วก็ถูกคุมขังในเรือนจำมาแล้วรอบหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับเราแต่ว่าผู้ใหญ่เราอยากให้ผู้ใหญ่ลองตั้งคำถามค่ะว่าแล้วทำไมคนหนุ่มสาวอย่างเราอายุ 20-30 กว่าปีเนี่ยทำไมถึงยอมแลกอนาคตตัวเองกับเรื่องเหล่านี้สิ่งหนึ่งนะคะที่ตอบได้ก็เพราะว่าเราเองมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองเหมือนกันเราเองมองไม่เห็นอนาคตของตัวเราเองมองไม่เห็นอนาคตของลูกของหลานเราอะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้วันนี้แล้วก็อาจจะต้องไปดูอีกทีหนึ่งว่ารัฐบาลที่จะก้าวเข้ามาหลังจากที่มีการเลือกตั้งปี 66 คือปีนี้หน้าตารัฐบาลจะเป็นยังไงด้วยก็ต้องดูนะเพราะผมคิดว่าถ้าเป็นรัฐบาลชุดเดิมเนี่ยผมคิดว่าก็คงอาจจะไม่ได้แตกต่างกันจากเดิมนะแต่ว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรัฐบาลที่มีรูปร่างหน้าตาแบบใหม่ผมคิดว่าก็อาจจะทำให้ไอ้เรื่องของสิทธิเสรีภาพอาจจะเพิ่มมากขึ้น It is always the hope to have new opportunities for the resurrection of civil liberties, but under the current king, who is not as much beloved as his father was, the return of civil liberties are unlikely. With polls just around the corner, which party will prevail? สวัสดีค่ะ Campaigning is heating up in Thailand. Parties and their candidates are canvassing across the kingdom as they vie for voters. Up for grabs are 500 seats in the lower house of parliament and the opportunity to become the next Prime Minister of Thailand. A nationwide poll conducted by the National Institute of Development Administration in April showed the incumbent Prayut Chan-o-cha in third place as the most popular candidate for prime ministers. In second is Peter Limjaronrat from the Move Forward Party. And leading the pack is Paetongtarn Shinawat from the Pheu Thai Party. อันนี้ยากอยู่เหมือนกันแต่ว่าแน่นอนว่าอันดับหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะเห็นเป็นเอกฉันท์นะว่าน่าจะเป็นเพื่อไทยแต่ส่วนว่าได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าโดยส่วนตัวของผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะ200ได้นะครับแต่ส่วนยุทธศาสตร์ที่ทางเพื่อไทยกำหนดบอกว่าจะแลนด์สไลด์แล้วไปถึง310เนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร But winning the most seats is not a guarantee for the top job. Thailand's parliament is split into two houses. The 500-member lower house of representatives and the 250-member upper house of senators. These 250 senators are unelected officials who were appointed by the military, but their votes also count towards selecting the prime minister. In the previous election, all of them voted for Prime Minister Prayut. There is a likelihood that Chan-o-cha has the slight edge in winning the general election on May 14th, I think. And that the reason is because he has in fact introduced a great degree of stability as opposed to the kind of instability associated since 2001, 2006, then 2014 with the Shinawatras. He also has another edge because he stacked the political deck
in his own favor. And the third reason, of course, is that he gets along very well with the current king. ความสำคัญนะเพราะว่าผมคิดว่าตั้งต้นมาแบบนี้มันไม่แฟร์นั้นเราก็จะเห็นว่าทางพรรคที่เป็นประชาธิปไตยเขาถึงเป็นเล่นแคมเปญเรื่องแลนด์สไลด์บ้างเรื่องโอ้ยรวมเสียงกันให้ได้มากที่สุดเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็ต้องไปวัดตอนช่วงของการมีผลการเลือกตั้งออกมาแล้วด้วยนะเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเรื่องการเมืองมันก็จะมีการต่อรองกันในทางการเมืองอยู่แล้ว With no one party likely to command an overwhelming majority, some horse trading will be expected in the wake of the May 14 polls. I would not really want to have a guess as to how any form of coalition parties might be able to form the government, but it has been argued that the new Pheu Thai under Yingluck's niece is likely to be able to form various marginal parties and bring them under a single umbrella. It's inevitably that we have to be an alliance, but the alliance we have to select the democratic part. That's the answer. More than 8 years, almost 9 years in the military regime, people suffer. They want a hope of change. We know that the trend is there, and we know how to do it because we did that before. So we will be with their hope. The next government must also convince the world of its ability to govern and rejuvenate investor interest in Thailand. A study by the Bank of Thailand found that since 2011, foreign direct investment has declined substantially, falling behind its peers like Vietnam and Indonesia. Thailand has been short of investments. So that is why this government has invested more than 3 trillion baht or $90 billion in infrastructure in order to change the structure of Thai industries, in order to change the competitiveness of the Thai industry. More roads are being built, double track rail across the country, new airports, new ports. So that is the backbone of what is the rejuvenation of the Thai economy. We will negotiate more on FTA, okay? Maybe, like European, we will move ourselves to open the world market for our business people. The second, we might lessen or, facilitate all of kind of business burden. Let's say some of the law, some of the bureaucracy procedure, we will shorten and make it more modern through digital government. What's also important is for the economic growth to be inclusive. Thailand is among the 10 most unequal countries in terms of wealth distribution. With a Gini coefficient of 43.3, Thailand has the highest income inequality rate in the East Asia and Pacific region. So you see that top 1% of Thailand economic structure is quite large, and our GDP grew in the past 40 years, but inequality is also a top 3 in the world. And that's why we got to decentralize the country out of Bangkok. Bangkok is not Thailand, Thailand is not Bangkok. So like outside of Bangkok, make sure that we have a stronger base in different regions, as well as a stronger SME base, demonopolize rules and regulations, making sure that the cost of starting businesses is low. But the elephant in the room is how stable a new government will be. With 2 military coups in as many decades, could a civilian government, some combination of Pheu Thai and other non-military aligned parties, survive a full term? So, when you have weak coalition, then you have weak government. And the instability will lead to corruption, and then corruption will lead to another coup. So, this is my analysis. If Prayut Chan-o-cha does not win, there is likely to be another coup. If he does win, then it is the same politics. ถ้ามันมีความเป็นประชาธิปไตยมันมีความโปร่งใสมันก็น่าจะเอื้อประโยชน์ให้กับนักลงทุนใช่ไหมครับในการที่จะมีความเชื่อมั่นความเชื่อใจในการเข้ามาลงทุนน่ะถ้ามันขาดความโปร่งใสกฎหมายไม่มีความแน่นอนการบังคับใช้กฎหมายอาจจะ2 แง่ 3 แง่ดูไม่มีความเสมอภาค2 มาตรฐานเลือกปฏิบัติเนี่ย
มันก็ทำให้นักธุรกิจเนี่ยเขาเกิดความไม่เชื่อมั่น If the market investors anticipate relatively significant political changes, we will sit back and wait to see what this change in fact implies, and then that could cause a delay in investment and decisions to move Thailand's economy forward. The stakes are high for the incoming government, from reviving a flagging post-pandemic economy to enacting democratic reform versus maintaining the status quo. This election sees Thailand at a sort of crossroads, and the choice of which path to take will fall on the Thai people come May 14. ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเรือนหรือรัฐบาลที่มาจากทหารผมมองศักยภาพที่คุณจะเข้ามาบริหารประเทศพลเรือนไม่ดีก็เยอะแยะทหารไม่ดีก็เยอะแยะผมมองว่าทำยังไงที่จะให้ประเทศไทยนะครับก้าวไกลเดินหน้าเร่งเครื่องน้ำมันขึ้นมา2 ปีแล้วครับนี่ยังไม่ยอมลงสักบาทเลยชาวไร่ชาวนาก็เดือดร้อนครับข้าวปลาอาหารที่ชาวไร่ชาวนาทำมาก็ราคาถูกถ้าเป็นไปได้ก็รัฐบาลที่เข้ามาใหม่ก็ขอให้ช่วยเหลือมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้มีสวัสดิการอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นทุนในเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเราอยากให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอยู่กันแบบที่ยอมรับได้ซึ่งความแตกต่างยอมรับได้ซึ่งเราไม่อยากได้ยินคำว่าประเทศมีความขัดแย้งแล้วมีคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือทหารนะคะใช้ข้ออ้างนี้ในการรัฐประหารแล้วก็พาประเทศไทยเข้าสู่ลูปเดิมอีกแล้วเราคิดว่าไม่อยากให้เกิดข้ออ้างอีกแล้วแล้วก็เราไม่อยากกลับไปจุดเดิมเราอยากเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ